2, 3 i 4, 5 i 6. Dalje brojimo 7 i 8, 9 je tu. I još 10 dodamo. 10 jaja se budi, 10 jaja više ne spava. Prebrojimo ih mi sve, boje su im šarene. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6. Dalje brojimo 7 i 8, 9 je tu. Još 10 dodamo. Još 10 dodamo. 10 dinosaura sjeva, 10 dinosaura je tu. Prebrojimo ih mi sve, dok se tako šarene. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6. Dalje brojimo 7 i 8, 9 je tu. Još 10 dodamo. Još 10 dodamo. 10 dinosaura stupa, 10 dinosaura zajedno. Prebrojimo ih mi sve, dok se tako vesele. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6. Dalje brojimo 7 i 8, 9 je tu. I još 10 dodamo. 10 dinosaura riče, 10 dinosaura zajedno. Prebrojimo ih mi sve, dok tako glasni su. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6. Dalje brojimo 7 i 8, 9 je tu. I još 10 dodamo. 'Novi je krevet stigao, najljepši koji sam ikad vidio. Jako dugo sam ga čekao, ali hej, nešto se dogodilo. Moj novi krevet je slomljen. Bez brige, JJ, sad ćemo ga sastaviti. Sastavimo krevet predivni, kojem se JJ jako veseli. Kamo idu svi ovi dijelovi, pročitajmo što piše na uputi. Novi je krevet stigao, najljepši koji sam ikad vidio. Jako dugo sam ga čekao, ali hej, nešto se dogodilo. Vici su ostali viriti van. Bez brige, riješit ćemo problem. Učvrsti vijak okretom udesno, otpusti vijak okretom uljevo. Okret udesno, okret uljevo. Wow! To je baš lako. Novi je
krevet stigao, najljepši koji sam ikad vidio. Jako dugo sam ga čekao, ali hej, nešto se dogodilo. Kormilo je na krivoj strani. Bez brige, sredit ćemo to. Sastavimo krevet predivni, kojem se JJ jako veseli. Kamo idu svi ovi dijelovi, pročitajmo što piše na uputi. Novi je krevet stigao, najljepši koji sam ikad vidio. Jako dugo sam ga čekao, ali hej, nešto se dogodilo. Moj krevet je prevelik. Ne brini, JJ, znamo što treba napraviti. Sastavili smo krevet predivni, kojem se JJ jako veseli. Uvečer kad se svjetlo uključi, u njemu ćeš lijepe snove sanjati. Oponašati životinje je zabavno, prepoznati male i velike, svih veličina, boja i oblika životinje. Mi volimo sve. Životinja, životinja. Koja sam životinja? Zeko? Ne, Ne. Možeš li nam malo pomoći? O, klokan! Jupi! to je klokan. Životinja, životinja! Koja sam životinja? Koka? Ne, Patko? Ne. Lav! ne. Pomozi nam ti! Je! To je plamenac. Životinja, životinja! Kit? Ne, Školjka? Možeš li nam malo pomoći? a, O, riba! to je riba. Životinja, životinja! Koja sam životinja? Ne, Puž? Ne. Lav! ne. Pomozi nam ti! O, ljenjivac! To je ljenjivac. Životinja, životinja! Koja sam životinja? Vjeverica? Ne, Medo? Ne. Možeš li nam malo pomoći? O, majmun! Ha, da! to je majmun. Životinja, životinja! Koja sam životinja? Maco? Ne, Gepard? Miš? ne. Lav! To je lav. Oponašati životinje je zabavno, prepoznati male i velike, svih veličina, boja i oblika
životinje, mi volimo sve. Hana, du, set, kja, te, kvan, te, kvan, do. Duh, ti, pokaži, kja, te, kvan, te, kvan, do. Daj sve od sebe, kja, te, kvan, te, kvan, do. Sad svi idemo, te, kvan, te, kvan, do. Udarac ravno, stražnja ruka, kandža tigrova. Koristi tijelo poput majstora. Ne odustaj, uporno treniraj. Tekvando je najbolji, znaj. Prednji sa strane, polukružni sad. Udari snažno, spremi se za napad. Ne odustaj, uporno treniraj. Tekvando je najbolji, znaj. Udahni, izdahni, meditiraj ti. Sklopi oči, trebaš se koncentrirati. Ne odustaj, uporno treniraj. Tekvando je najbolji, znaj. Forma 1, forma 2, zauzmi pozu ti. Kao majstor tvoj probaj vježbati. Ne odustaj, uporno treniraj. Tekvando je najbolji, znaj. Jedan, dva, tri, udarac ploču slomiti. Fokus je, pojas treba zaslužiti. Ne odustaj, uporno treniraj. Ne odustaj, uporno treniraj. Tekvando je najbolji, znaj.
C. U školu idem ja. Abecedu cijelu znam, školu volim ja. Brojiti sam naučila, u školu volim ići ja. S prijateljima ću se igrati, školu volim ja. Tamo mi je zabavno baš, u školu volim ići ja. U školu opet idem ja, u školu idem ja. Što učit ću, s kim igrat se. U školu idem ja. Kada štucaš ti i želiš prestati, što treba tad učiniti? Tad udahniti i nemoj disati, i štucanje će onda prestati. Udahniti, udahniti, i štucanje će onda prestati. Udahniti, udahniti, i štucanje će onda prestati. Ako brzo jedeš ti i počneš štucati, što treba tad učiniti? Vode obične trebaš popiti, i štucanje će onda prestati. Popiti, popiti, i štucanje će onda prestati. Popiti, popiti, i štucanje će onda prestati. Kad te štucanje počne dugo gnjaviti, što treba tad učiniti? Prijatelj neka te dobro uplaši, i štucanje će onda prestati. Uplaši se, uplaši se, i štucanje će onda prestati. Uplaši se, uplaši se, i štucanje će onda prestati. Kad jako dugo štucaš i želiš prestati, što treba tad učiniti? Igraj se ti i nemoj misliti, i štucanje će onda prestati. Čekaj ti, čekaj ti, i štucanje će onda prestati. Čekaj ti, čekaj ti, i štucanje će onda prestati.